Рамин Кагәбааи Ника Ҭҟьбучааи 2021 шықәса рзы ақыҭанхамҩаҿы иара иазку аҳәынҭқарратә программа ыҟоуп ҳәа анраҳа, иаразнак Бедиа ақыҭаҿы ацитрустә баҳча аиҿкааразы апроект азырхианы ашәҟәқәа аларҵеит. Ишақәымгәыӷуаз апроект адгылара аҭан. Иахьа Бедиа 2-гектарк адгьыл ҵакыраҿы ирызҳауеит 1100 шьаҭа заа иҟало амандарина. Аусҭкылаҩцәа ражәақәа рыла, ақыҭанхамҩаҿ иаразы аҳәынҭқарра адгылара ахьаанарԥшуа ҳанхацәа рыԥсы еивыргартә аҭагылазаашьа рнаҭоит. Иахьазы рбаҳча иақәгәырӷьо иҟоуп, уи адагьы аусутә ҭыԥқәа аадыртыртә алшара роуит. Ҳацхраан, аиҭаҳатәгьы ҳарҭеит, аанда аҵагагьы ҳарҭеит, зегьы, зегьы, зегьы ахәҭаз, аҷкәынцәа ара аус зуа ҳаман, зегьы аандагьы ҟаҳҵеит, ааи, акәыршан ишыжәбо. Абра 1200 шьапоуп абра иҳарҭаз, ишахәҭаз, еибаҳаны, иҟаҵаны, еиқәыршәаны, аҷкәынцәа рыла еиҭаҳҳан, ҩышықәса ҵуеит, хәыҷык шәахәаԥшыртәгьы ыҟоуп. Ушьҭа ҽааны сгәы иаанагоит, иҵегь еиӷьны иҟалап ҳәа ҳахылаԥшуеит, ахә шәаҳҭоит, ишахәҭоу убыс аҟаҵара ҳаҿуп. Рамин Кагәбаа иҳәоит, иахьа ас еиԥш апрограмма иабзоураны анхацәа алшара шрымоу рбаҳча аиҭашьақәыргылара. Жәаҳәарада, уи иацуп аџьабаа, аха уи бзабааны иануԥыло еиҳау арбану? Ақыҭақәа раан абас аицхыраара рырҭалар, еиҳа еиӷьхоит аԥсҭазаара аҟны, ақыҭа икажьны аӡәгьы дцаӡом, зегьы арахь игьежьуеит. Ақыҭа иалахәу, ақыҭа аҟны акы ҟаимҵар, акагьы иоуам. Ақыҭа аҟны иааурыхыз иахьа аџьармыкьахь иноугар, Урыстәылантәигьы аагара аҭаххаӡом, уахьынтәигьы аагара аҭаххаӡом, зегьы-зегьы рхатәы ҟалоит ақыҭа аҟынтәи. Аус зурц зҭаху, ак ҟазҵарц зҭаху, хымԥада иҟаиҵоит, ихы дахәартә иҟоуп, иахьатәи аамҭа аҳәынҭқаррагьы иҳахәеит, убыс изхәаз рацәаҩуп, атехника аганахьгьы изырҭаз рацәаҩуп. Абас ала, Аԥсны араионқәа зегьы рҿы ақыҭанхамҩа знапы алаку, уи аҿиара зҭаху рзы атәыла анапхгара аҟынтә ацхыраара ыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.